Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakili Muluzi wapempha President Lazarus Chakwera kuti avomereze zotsatira za chisankho ndi kupereka mafuno abwino kwa a Peter Mutharika kuti mtendere upitirire mdziko lino. Amuluzi auza Zodiac lero kuti momwe zotsatira za chisankho zikuyendera, Mutharika apambana ndipo poganizira kuti mitima ya anthu otsatira zipani ili mmwamba, mawu ovomereza a Chakwera athandiza kuti bata lipitirire. There is life after State House. Ndikudziwa a Chakwera ndi munthu wokonda mtendere, ndawapempha ayimbire foni a Mutharika kuwapatsa mafuno abwino, atero Amuluzi. Amuluzi apemphanso Malawi kuti asunge bata ndi mtendere, asiyambitse ziwawa zomwe zingawononge katundu komanso miyoyo ya anthu. The people have been complaining about the Electoral Commission to say that, Commission is not allowing people to, political parties as stakeholders to go and audit the Commission. It's something which I don't understand, because it's talking about transparency. If you want to be transparent, be transparent. The issue of auditing was there in 2019. It happened. And I think people should be allowed to go and audit whatever, because the elections are about politics in the country. President 229 akawerenga akamaliza ife tisatenga zimene zonso kubatani ndikumaonesa anthu so dashboard yema zakukhanga tino mulukwa timatiyani mlozera wa zimene zikuchitika kuseri kuti chithunzi chake cha zimene zikuchitika so many ndokugandoyana timatali kuli anthu pafupifupi 80 amene ali mu mzinda wa Lilongwe ochokera ku Times amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikiza pansi athanira kuwesa mnamba. So dashboard yo ndi mlozera wa numbers amene alosa mulimo ndi chithunzi chimene akupereka ogwirizana ndi zotsatira zimene atatenga ife kudzera kwa atolankhani amene anali maboma onse amene amatipasa zotsatira zimene zonse. Ndeno kungotsekula kuti muone ndipo makhadi imene pati dashboard kungokuonesani kuti kodi kuseri kuli chani. Okay. Yeah. So for us to do a dashboard, we needed those 80. Amene ndi anyamata akachenzini. Yeah, amene wonde atolankhani awa amene anali ma districts 28. So they fall under the editor in chief. Yes. Tifotokozereni, how difficult was it kuyika zinthu zimenezi pamodzi? Yeah, Brian, mina makachita ndikhoza kukuza kuti kupanga cover chisankho ndi ntchito yolemetsa. Chifukwa ntchito isinayambe pano. Ntchito imene tinayamba 4 months ago. Okay. Preparing za chinthu chimene chimuti dashboard. Okay. So kuti dashboard igwire ntchito bwinobwino imafunika ma figures. Okay. So ma figures wotapeza bwanji. Ndi ma figures wotinena kuti tikhale ndi atolankhani muma district councils onse 36. Chifaso pa municipalities yonse amaitenga songatiso ndi district bayoka. Tikatengera zisankhozi. Ndi monse munali anthu tinena kuti tike mu anyamata athu otazitipatsa ma vote amene kuti kodi akuyenda bwanji. Ndeso kunoko ngati kumphika tinaliso ndi team ya anthu mwina machi about 7 yomwe anthu amene ajamata akatumiza ma results aja mafigures aja amafika pa anthu amenewa ndikuwaonanso ma results aja ndikuwapanga compile bwinobwino ndikumatumiza pa dashboard. Ndikamati tinakhala tikupanga prepare kwa nthawi yayitali ndiye kuti anyamata athu onse amene anali ma district aliyense manali okhudzidwa ndi chisankho chimenecho panali ndi special program chifukwa kutenga ma results ndikuponya pa dashboard pamenepa sikuti zimankhala kuti zinthu zophweka yani. Ndi zinthu zokuti zikufunika kunazo kuti pakhale ndithu ka expertise kenakacha. Ndi tinatenga ma experts osiyanasiyana waphunzitsa anyamata amenewa komanso kudziwa kuzazo kuti anthu ndi anthu kuti mwina mwache pena akakhala ku field kumacheka mapangika some unethical behaviors zinthu zosakhala bwino mwina mafuna landira ndrama kwa anthu mwina mafuna panga izi tinaonetsetsa kuti anthu amene watauze malamulo ndi tinaphunzitsanso kuti kodi malamulo ameke amati chani, because ukakhala kumene kujako iweyo ukapalamula ngati mtolankhani wapalamula akumanga weka sikuti time zibwera pamene pacha mzakuzazo kuti ayi munthu mtulutseni ni munthu wathu ayi umakhala kuti ndiwe ukuphwanya malamulo achisankho. Ndi anthu amenewa tinatenga orientation ya maphunziro achisankho chomwecho komanso tinapanganso remind kwambiri professional code of conduct yathu ngati Times
chifukwa ife times we are a political organization. Tikamati a political ndifanira kuti timagwira mbali, timakhala pamalo kuti tikambe zinthu. Ndiye timafuna kuti chimene chinso even anyamata athu amene agwira ntchito ma district azikhala kuti tizikhala tonse tikuyenda limodzi. Ndi anthu amene wanaphunzitsidwa china chilichonse. Inali ndithu kuti training yoti tinatengera kukhala ku Blantyre kutanisa growth of southern region, tinabweranso ku central region, positakanso ku northern region. Komanso apart from that, even my members of staff amene ali stationed per Times Group, now also my officers matter, they also benefited from this training. So we were sure kunazo kuti zinthu zimene zakupanga anthu kumene koko mafigures akutenga anthu kumene koko amatenga kuti mafigures accurate abwinobwino, chifukwa choti anthu kuti tinaphunzitsa ndithu kuti apite pa training imene. So mmene muli ma results a zonse mmene mumutatenga ma results au konse kumene koko kunali masankho au president, okay, komanso au MP ama MPs komanso ma councilor, yeah, kwa maka tunapanga focus kwa mbili pa president ma MPs. Okay. Yes, okay. Nje anyamata amenewa amatenga tu panepo tikuona kunazo kuti apapa zimsizi kumveka bwino, chifukwa tikamati unofficial results tizikapasa kuti paneso ma unofficial complaints, yeah, because if make yeah, kumabe anthu chifukwa choti amaona pena pati ma platforms athu pamakhala pena pati kuti akutuza makwere zena aja, ndeti mauzanso anyamata athu aja kuti go back and talk to the presiding officers kuti muone kuti zinthu zimene zikuyenda bwanji, ndeti muonesesa ndithu kuti anthu amene wakhale accurate. Pena zimatheka kulakwika apo ndi apo, komabe we tried our best kunazo kuti the results amene tikupereka ku gulu akhale ni ma results abwinobwino, komabe if make ndeti fakati kuti ndi unverified results. Panali ma challenges enali onse but sometime inadzachoka inadzabwera, just explain to our viewers. Okay, ndiyamba wayana so apo abwerapo nthawi inake aonjezerapo. Okay. Okay, so mwina dash ambiri amene tili magalimoto kapena ndakhapo mgambo tima invesesa dashboard kuti ndi chani. Pa dashboard pati pamakaza ambiri zimene zimakuza mafuta amene alili ya engine kuthetha bwanji, zona igalimoto ikuthamanga mmene upemererera zona imakuonesa pamene pajapa mafuta amene munenelamo ali mochuluka bwanji, temperature kunja ili bwanji. So you can imagine kuti zonse zija ndezi zikhala kuti zikubwera nokuchokera muzisankho. Yeah. Then if I get to the dashboard, you want so many things that are happening in your car, okay, but you can just have one place. Yeah. Yeah. So my challenge is sangale pele. In the course of doing this job, we are compromised in terms of dashboard yathu kukapezeka amasambanchezo pena pake. Okay. Ndeka kapezeka amasambanchezo pamene popo inkaonesa nambala ya chinsisi imene imalozera kuti dashboard yanu yakabati. Okay. Nde itangooneka nambala imeneyo padali anthu ena amene amayisira kuti alowe mu dashboard kuti aikezawo kuti asinde temperature kuti engine zikuonesa kuti ikuboila kuti engine zinaboila akuzochita tunezo ndi za science za ujeni za machine masuka akuzokubaika zine zimene bwana antama ndi hacking ichi akaona kuti akhalapata kama kusadira ndi Japan ndi kupanga bombard ndechita zangoona bombardment imene mabwa amene popo inachita flag yokha kuti amanda atake amaliwongo akufuna kuona amaliwongo afuna kubwera kuti ndi daitsitsapo kaye ndikuichuna bwino. Okay. Awaya naonjezerapo kuti daonjezera 50 tichite kululaso kuti makalita samapanga namba takuza maisira kule ukutaita so tinaichuna kuipasa chitetezo chokwani. So dashboard was under attack. But we anticipated it. Okay. Tinkaziwa bwana kuti zikhoza kuchitika zimenezo sidadali chenu. Okay. Unfortunately or fortunately, I don't know whether it's unfortunately, akanabanga zimene timayembekezera. Okay. So we are quick to respond. Yeah. Ndikupezeka kuti tinaitsitsakaye cholinga choti tikunze zimene zonso. Chinaso panali zimene zimamveka zimene manena akacheziraja kuti anyamataja tidamba kumamvano zinthu zina mmasambanchezo ife pokhala kuti we are not just responsible we are not just a professional media house but also responsible. Tinaganiza kuti sisangozichitiratu ignore tiyayang'aneso manambala amene wawa kuzera kwa anthu amene amatipasa manambala amene ali pa ground. Okay. Ndeti naabwezera kwa uzara nyamataja madera awa kukuchokera easy tabwereraninso kusosi kwanu kuja mungachite cross check kuti zimene mukunena ndi zimene zikumveka pakusiyana ndi pati kapena pangakhale mfundo ndi pati zimene zonse tinapanga while dashboard jaikusuntidwa kuti ikakhale mala safe. We took advantage of that. Okay. To also cross check our numbers to make sure that tikaika number yes it's an official umasuka an official ndekuti umuntu yena careless just because we an official. Yeah. You still have to be careful with your unofficial numbers that you're putting to the public. Yeah. So ndema challenges mkandifusa
kwambiri panali pamene popo anatipanga blame anthu ena kuti bwanji simunauza. Sometimes security issues, they are difficult to communicate. You know, because you don't know whether you're going to alarm people. So we decided kuti tizichita communicate koma tichacho sapo sanga to protect the credibility ya manamba zathu. Yes, ndikuza kwamba choncho mwina yes. Ngo wonjezerapo kuti chifukwa choyambacho munthu amene anajambula chithunzicho it could only be munthu amene anajambulira from inside, not from outside. Kujambulira apa pa machine inside. Yeah. Ndiye tinafunsanso anzathu a security kuno kuti kodi zikuyenda bwanji ndi zina zoterozo. Now monga wanenera Wanda nkhani ya chitetezo njovuta sitingamapite nkumanena kuti hayi kuno Times khala ngati wina akafuna kuti alowe ku dashboard yathu ndiye kuti pabwera mantha pabweranso ena mafunso amene ananena kuti ambasi ndoti sitichikhulupirira chinthu ichi chifukwa kuti manambala awo mwina wafika mukale komanso iwo amene amafuna kupanga zinthu aziona kuti kodi ndoti zikutheka eti tiye nawo amenewo. So sitimafuna kuchita cause any alarm nchifukwa chake tinangoza iyimisa ndithu ndinene kunena kuti sinthawi zonse zimene china chilichonse chimene chimachitika internally chimene you can go and explain all the details and sometimes it's for the better of the public and the audience itself. Chachiwiri chimene amanenacho chonena kuti pamene ena amadandaula kuti ayi manambala anuwo iye kuti uzikumpeka mwakuti ifeyo we say no, we take our time tionenso pamene tikukonza izi zachitetezo tikhalenso ndi nthawi yotha kuwunikira kuti kodi manambala akuyenda bwanji. Tinalimba mtima chifukwa bungwe la Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndi Annabel Justice Ntalimanja anazafotokozera kuti ma media houses they can proceed kumayankhula zosatira za unverified palibe mlandu wina uliwonse ndipo ife ngati Times tikudziwa kuti manambala amene tapeza ndi manambala amene sitinangophika ni manambala amene atolankhani athu atenga kuchokera kumalo ma district kapena so kuma constituencies. Manambala amenewo ndi amene amaponyedwa kuno monga anenera anzanga Peterani kunali ndithu anthu amene amagwira ntchito in shifts usiku ndi masana kulowesa manambala amenewo kulowa mu dashboard system yathu kuonesesa kunena kuti zithandizire kufotokozera ndi kupereka chithunzithunzi cha mmene Amalawi avotera chisankho chimenechi. Was it easy for you to get the results? My Ntalimanja nanena kuti ma results maike pa matengo kandi pa body Pambalambanda. Was it difficult? Was it easy? Just share with our viewers mina nyamatana matengera ma results. Okay, zimakhala anthu ndanthu osiyana anthu onse sangatsate mina mwache ma instructions aja amapita mosiyana ndikuza ngati ineyo as editor in chief ndikubwera kuchoka ku Blantyre ndinayima pa Nchewu ndinapita pa polling center ina yache pamene pa japo as a journalist ndifuna nditenge chithunzi koma ndinakanizidwa. Presiding officer anandiuza chilichonse chilipo. Presiding officer momota apange decision anandipanga refer kwa sirikali wa chitetezo. Sirikali wa chitetezo anazokuti ayi panopo simungatenge chithunzi. Koma mukamvesesa kuna ama Ntalimanja aja ananena kunazo kuti mukhoza kutenga zithunzi koma musatenge zithunzi ama ballot papers. So anthu pena pache memo amamvera zinthu mosiyana. Ndiye tikho zinazo kuti pena anyamata aja amapasa access kuti mina mwachadikira kuti achimatapo ena mangowerenga ena akamanga koma we insisted kuti akapanga zimenezo please can you mujambule. Ndipo naso ma reporters amapeza ndi mavuto ngati amene kunazo kuti to get the results zimakanga kuti anthu ena akwinya ena akaona ngati ndi mtolankhani amaona ngati kuti mwina mwache kaya nosokoneza kapena ndotani ndi aliyense amakanga kuti afuna kubisa koma eventually rebo anyamata athu amapeza kuti ma results aja atenga. Ukandifunsa kwambiri kunazo kuti ndi problem yanji imene unapezana nayo mina mwache pa chisankho chimenechi ndikozokuza kunazo kuti ndi patience yanthu. Ndaona kunazo kuti kumalawi kunoko vuto lathu kwambiri ndi patience. Anthu timafuna kuti chinthu chikangochitika tiye tichipange announce whether chinthu ndi cholondola kapena ndi cholakwika bola chikupanga suit iweyo political life yako. Ndiye ifeyo as Times we said no. Tikuyenera tikamapereka ma results tikhale double sure kuti ma results awawa ndabwino asasiyane ndi ameki kapena nezo asachite kusiyana natu ndi ameki. Okay, very quickly tuona chani hapo amene potiona kuti aleya ndi awa wayana akufuna atipase chithunzi cha momwe zikuonekera ifeyo at Times titamalizisa ntchito yathu imene timagwira
ya pa dashboard unofficially tamaliza nde anzathu amene pamene popo atifotokozera kuti kodi zimene tione pamene popo zikuchokera pati zikutanthauza chani. So ndi chifukwa chake anzathu ali pamene popo kuti mwina tiyambe ndikufotokozera kunena kuti ife timatenga zotsatira zathu kuma constituencies ndipo ameki amatenga zotsatira zawo kuma district ndipo iwowa akamalengeza kuno amati akalengeza ifeso timasuzumira nkumati kodi zimene alengeza iwowa ndi za ifeyo zikususana bwanji kapena zikufanana motani. Tinenetse kunena kuti ife zathuzi ndi unofficial and verified results patakhala kusiyana kwina kwake chifukwa marisasi aja akachoka madera aja akabwera kuno kunonso kumakhala mwina cleaning imene amapanga anzathu Malawi Electoral Commission imene ifeyo sitimapanga. Ife tangotenga raw data kuchokera ku ma constituencies ndikumabweresa kuno ndiye mukaona kuti mwina zisiyanako pang'ono ndi zimene alengeze Malawi Electoral Commission zimenezo nchifukwa yake tati unverified koma aona ma MP fukadzulo apa tingovomereza kuti game iyi makha game yovuta chifukwa makha game ya munthu wina kapena munthu oluza zinthu ziwiri zimene zomayembekezera komano chimene ndingapange pleadine ndi violence kuti sikuchifukwa choti kapena marisasi akutuka motere ndi anthu ambe kuphwanya katundu and the like. Ayi panopo infrastructure yathu singakane yayi ikuoneka bwino komano tikamba kuphwasula infrastructure imeneyi ndi ana athu amene azavutike. Komanso zimene sananena wayana panopo game ya 2030 sizakhala game chimozimozi chifukwa pano pali majenzi ana ang'ono they don't care kuna zoti iwo machokera kaya kurumpi iwo machokera kaya kujilongwe iwo machokera kaya kunsanje iwo ajawo amapanga zawo chimene chamayang'ana iwo ndi economy akhale kuti zakudya zilipo pa table akhale zimene ma basics amene akuwafuna iwo alipo basi nde amene akupita mboma 2030 it's a different ball game altogether because most of these guys will not be there and mukaonesesa papa kuti kodi enawa azapeza kuti ndekupanga image my young leaders mukhoza kuona kale kuti interest yamba kubwera my young leaders and these young leaders azavotera nokaoka and nkhalamba ngati ndine 2030 sitizapezana so pano even panopo ndene munganishole nkhalamba mwana mlimvika we have had a very good program akuti 2030 adzungu musampere osokoneza sali nafe batali koma tinezona 2030 izakhala election yovuta kwambiri because 2030 zizapezeka kuti ana ambiri ali ndi chidwi panopo ayamba kuzitsata zinthuzi mukhoza kuona kuti even pa ma elections awawa ana ambiri amayamba kuonesa chidwi and mukhoza kuona kuti even anthu ena amene timaona ngati kuti sandale ayamba kubwera kuzafuna kuyamba kupanga ndale ngati Bulai na Matthews Ntumbukawa anthu amene timaona ngati kuti ndi anthu cooperate so 2030 izakhala game ya nyankoke izi zimene zachitika chaka chino sizachitikanso. That's my thought. tikhala ndi zokamba zambiri final tally akalengeza ameki panopa we are projecting ngati Times Television we are projecting kuti the winner could be Peter Mutharika ndi ma figures amene tapeza. Your final thought. Ngati dziko tinasankha democracy nde democracy tinagwirizana kuti atsogoleri tizasankha kuzera masankho amalawi aziponya masankho tizilemekeza zofuna za Malawi ndiye zisamaphweke zimene zikakhala iweyo zikukomera iweyo even zikuwawa uzivomereza because ndi zimene tinasankha tizilemekeza zimene amalawi akufuna and amalawiwo aziyankhula kudzera pa vote imene aponya ndi akaponya mavoti chonchicha and mavoti ngokhala oona adi imene alili pamene popo aonkhesedwa chanjani chonde tivomereze zimene akufuna amalawi imene tima the will of the people tisakhalepo kumafuna kuti ena tizipanga choncho kumene kundikulakwa chifukwa zimene akufuna Malawi amalankhula pakadusa zaka 5 kudzera mavoti imene achitira apa tilemekeze zimene ayankhula Malawi ine ndisiri pamenepo tikatere ndiye kuti paliso inafuna kulankhula kamene mai leya muli zolankhula
Ai ineyo ndilibe zolankhula. Yeah. Mawanga omaliza ndi ochepa. Ngati mayi amene wakhala ndithu akuchitachita pamenepa pa dashboard pamenepa. Ndimafuna ndiyankhule kuti Amalawi amatha kumalankhula munthu ukakhala mtsogoleri. Koma mene wayankhulira Wanda kuti tsiku limafika limodzi limene Amalawi amalankhula ndipo mawu aja amamveka ndipo amaoneka ku mtundu wa Malawi. Ndipo nthawi ino ndi nthawi ndithu imene Amalawi ayankhula mawu awo omaliza after 5 years. Ndipo lero dashboard yathuyi yalozera zimene Amalawi alankhula ndithu komaliza patatha zaka 5. Mawu anga ndokhawo basi. Tikatere ndiye kuti tamalizanso zonse zimene tinabwera nazo. Tinabwera pano ndi cholinga chimodzi, kukupatsani msonkhe amene wachitika wa mavoti wanu. Mayi Mtalimanja akunenanso motsindika kuti agwira ntchito bwino, palibe ene pressure, ananena choncho. Zotsatira zibwera malingana ndi mmene anthu avotera voti. Tayamikire chifukwa cha maamenewo. Tinenenso kunena kuti izi is an official. Ife tapeza kuti masankho akutsogola ndapita kuthalika 3,016,266. Pambuyo pawo pabwera Lazarus Chakwera 1,742,180. Pambuyo pa Chakwera pabwera Adalitso Singano Kabambe 213,891. Atupere Munozi ali pa number 4 102,351. Awanda Msisha ndi Awayana komanso Adzungu akunena kuti it's unlikely kuti tikhoza kupita kulirana chifukwa apita muthalika achita score 56.8%. ndiye kuti singatheka kupita kulirana. It's outlined and official. Ndine Brian Banda, ndinali ndi Awayana Chunga, Aleya Malekano, Adzungu, Apiriani Kashimziri, komanso Trade Sankani, Andefu Samai. Kuchokera kwa ife. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.